War kiri ko̱ri dan ɛ ci tuɔɔk ɛnɔ kä Pagak piny Maiwut. Nɛ mɛnɛ Pagak Bridge. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ SSPDF cɛ kuak dec ni Ethiopia kiɛ nɛy tin kɔn in cieŋ kä border ro̱l Ethiopia gua̱a̱th in cual kɛ Kuergäŋ kiɛ key Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ kuak ci kɛn kɛ gɛt. Ci kɛn kɛ gɛt ɛmɛni thurbil. Thurbil ɛmɔ ɛ wa tëë wi̱i̱ kubrikä gua̱a̱th ëë ci kuäär ɛn kɛp Lare Wareda. Gua̱a̱th ëë cɛ jiɛɛn thi̱n, cɛ di̱i̱ni cɛ kɛ guil kɛ gua̱a̱th ëë dan ëë ca mɛ ca kɛ liŋ mɛ ti di̱t. Gua̱a̱th ëë nyieeny ko̱r thi̱n kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF, dëëcni Kiir Mayardit kɛnɛ dëëcni Doctor Riek Machar kä Pagak gua̱a̱th mi cual kɛ Nyɔm Mɛn Kɔt kä Yambura, thok yiër ji̱ kɔa, kä cua wut ɛn kɛp Lare, la Lare District Chief Administrator, Mister Thuɔ̱k Mɔŋ Col, cua jɛ moc kɛ buɔ̱t thi̱n mi cua lat ɛn ɣöö ca jɛ naŋ rɛy dhuaar kä Gambela, kä cua dɔwädan ci pek puɔ̱nydɛ cua jɛ wä ka̱m raar, ɛ wa puɔl puɔ̱nydɛ kɛ jɔwädan ca lat. Ɛ wa kumɛ SSPDF, gua̱a̱thdan ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, wa cikɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn wec ɛmɛ ci kɛn ɛ bi kɛp, kiɛ cikɛ wec ɛmɛ ci kɛn naath ci kɛn kɛ joc thi̱n, wa ci kɛn kuak ci kɛn kɛ lutit, kiɛ ci kɛn kuak ci kɛn kɛ ka̱n, ala kuak buny ci kɛn kɛ gɛt, wa cikɛ na duac dee ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn kuak ci kɛn ɛ gɛt rɛy thukni, kɛ ɣöö ti ti̱ni kɛ thukni, kiɛ ti ti̱ni kɛ gua̱a̱thdan la cɔpni ti kuak ti kɛ thi̱n kuak tin kɔn tin kualɛ kuak. Kɛ ɣöö ɛ border, tëëkɛ border. Nɛ mɛnɛ ɛ kubri gua̱a̱th mɛnɛ, nɛ mɛnɛ ɛ jɛn kubri gua̱a̱th mɛ. Ko̱r tuɔɔk ɛ somewhere here, but kuackɛ mi naan ci tuɔɔk, then ci kɛn dee ci kɛn kɛ cu luɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä border. Cu kɛn cu kac kui̱c kɛ ɣöö thiekɛ ɛlɔ̱ŋ, kä cu kɛn kuak ɛ tɔ̱ cu kɛn kɛ cu kual, kiɛ ci kɛn kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat ci kɛn kɛ naŋ mɛni thurbil. Nɔmɔ ɛ wa ci kumɛ Ethiopia cɛ lo̱k ɛmɛ ca lat ni kumɛ South Sudan SSPDF, lat kɛn ɛn ɣöö dee kumɛ SSPDF dee kɛn maardan te kam Ethiopia kɛnɛ South Sudan dee kɛn luɔth. Jɛn ɣöö kɛn SSPDF ɛn te kä border, kɛn kɛn ɛ nhɔk. SSPDF ɛn te kä border la kuändiɛn ji̱ kɛn ɛ kä Ethiopia Kuergäŋ kɛ Kuergäŋ ɛ jɛ la ti ŋuan mal wiak kɔak ɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn caarɛ mëë kun a lɛ jiɛn kɛ jɛ mɔ, bi na kulɛ wä na ro̱l Ethiopia. Nɛmɛ ni Ethiopia kɛɛliw ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, nɛmɛ ɛ Nyandɛrɛ, kiɛ dee kɔn lar ni wä cärɛ kɛ Jekɔw, yiër ɛmɛni. So ci kɛn yiër ɛmɔ ci kɛn ɛ bɛl cikɛ ben kui̱c Ethiopia kɛ jɔwdan ɛ ca lat kɛ jɛ. Nɔmɔ ca lat wä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci ni tin kɔn tin kua mal kua jɛ monitor, la peace monitoring body. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci ko̱r ɛmɔ ca ko̱r mi di̱i̱t ɛ ci kɛn kuak Ethiopia ci kɛn kɛ naŋ. Kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ ŋot ɛ thil lɛr mi ca ni lar ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ, duundɛ ɣöö jɛn lɛr nhiamdan ti yɛn liŋ kɛ kui̱ kum Ethiopia ɛn ɣöö ca thurbiliɛn kɛl ca jɛ naŋ, mi ti cuŋ kä lɔrä baŋ, ɛnɔ ci kɛn ɛ gɛr kui̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, mi tëëkɛ more information, bɛ jɛ nyɔk mi nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, mi bi kɔn thi̱n ɛ banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn.